Ara bhal nai to. अभी ये काट लिया। देखो ना, ये कैसा काटेगा इसे? Olop bi dhar nai. Etu olop dhar kuri kena aru kam start kuribo lagibo. Tokta khan ene philai rakha para etu uthai na kiba banabole ase. Bitor phale toh bhale ase. Hello guys, I'm back again with this delicious items. Aji moi etu khai kena dikhabole ase. To ki laga mangso ase? Apni khan comment section te ene guess kuribi. Like buffalo, pork meat, beef, ki laga meat ho nisna ase? Apni khan ene comment te likhi dibi. Moi nokoi thakibo. So let me just begin. Shuru karte hain. Sob para chutu wala para start kuru. Wow. Tasty tu explain kurina napara hoise. Over tasty. In my previous video, ekjon manu para king chilli bi add kuribi na hoise. Hoile bi yate moi, etia moi thaka jaga te king chilli khan available nai. So, moi bosti phale jam de king chilli toh thik khaina dikhabole ase. So, please wait for that. Ki laga meat hobo nishina ase. Marcha nakhaile bi sabji jhal ase. Sabji olop komti loise toh moi. Moi bi iman tak tasty banai niki. Moi para paka la ekbar khai sabi. Duibar tinbar moi la osor te ahibo. Ekbar banai dibi koina. Boil bishi pasand kore moi na. Last fight tu bishi bhal hobo. Chai thakibi. Wow. Wow. Aru ekta kotha pahurise. Etia moi video loa toh rati te loi ase. Mobile laga flashlight di kena na. Din te toh time napai. Boil bi, boil nishina tasty ase. Wow, ye sabi na. Etia tu khai khotom hoina chupchap ghumai jabo. Ghumabole bishi bhal hobo etia. Sob complete hoise. So, kiman jun para sai ase, sai dia karne bishi thanks. Agole din te aro bishi bhal bhal delicious items loina ahibo de koina viewers khan ke aro moi laga subscriber khan ke napahori na tu janai di ase. So, thank you for watching till then. Bye bye.